Agashi. Kaze mu gikino Agashi mutegurirwa na Population Media Center PMC mu mfunyapfunyo. Tagata tagata tagata, mpora nteba ntarazaje mudiri udatonderwa n'inyenzi. Ubwo ga mudiri wewe urakomeye. Wowe ubona nk'uwakomeye by'ukuri. N'inkomere nsumvye nazo we nkizisaho nawe rozi katutihaye morale. Yewe nawe akuya kakurenze ako gapira wambaye katose umenga waguye mu kiyaga kimira. Ndabira n'ukuri iyo yashe aho mu kwaha hoho umengo ni imbizi y'amazi aho iyo uba utoga ubu moto kutariko n'ukuri. None zuwe Sa. Wumva ntakimota nka kwa kundi turi kumwe hahandi. Mbega mwe murakomeye, ivyo navyo ntibiki murankaranze kweri. Basha utabizi hicwa no kutabimenya nyene. Nibiki? Utamenye ibyabaye ikagona kuri jewe na zuwena. Wishinze igipini none raba zamaze gukata nturanazipima. Ndabira nanje ndabuze n'izo nshira mu isashe yishinze irigara. None si mudiri nyene ariko arazana ubusutwa ngambuza kwikorera. Burya busutwa nyene nibwo bwatumye tudatera imbere wangu, tuba twateye imbere kera. Kera cyane n'ukuri. Yego. Ya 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 yashu ni boko mugabo. Oya mudiri nawe reka kwihanaguza ku gapira uzopfa umurondera akayishime basaba ariko uza urihanaguza. Mama mudiri niba ari shamba we, ibyo bintu mugikiriza kwa mudiri Hari ibiki? Umenga ni igikoko. Twahise kandi ndabona karanarembye. We nturatumenya rero. Twe na zuwe na kuva kera twakora dutwenga. Seriya n'abandi rero urabakuyemo. None abo ubona ngo ibyabo bya kera byaraturira byaratwika pe. Ntumbwire. Kizima vyahetse burya bwari ubwana shabu duhenda. Umuntu aragwa kandi ntibisanzwe. Ego. Ariko igikuru ni kuvyuka. Kabisa. Mudiri Sabwe. kumenga izo sabune ukata ntizingana. Urabona agatsinga ka mbere gakata izatatu, aka kabiri nako gakata izatanu. Aha we ntubona ko biregeye. Mudiri mbega ko umwishyura nk'uko umenga aracari Vanessa asanzwe ntuzi ko ari we shefu. Ngira ntavyari. Mbwire. Sha, ndabizi cyane ko ari perezida wa koperative y'urwaruka rwagiye hamwe kugira ngo yiyungunganye mu gukora amasabuni. Ikaba yitwa neza kope. Ahubwo mudiri ntibaze bamureka yarasaze. Uyo yarasaze rwose. Zuwe nawe uwo munzani ube wawuregeye neza ntupime ibirenze. Oya nta kibazo ndawizeye. Twohomba tugitangura ntitwoba twandagaye. Umva nawe. Oya sha, ibyo guhomba nta birimo. Asha, Perezida nta birimo wacu kweri. arabibona ntiwabonye ingene yatugaburiye ibikorwa mudiri gukata amasabuni, zuwena kuyapima ku kiro, Neza cane. nanje kuyatekera. Ego. Ii, nta byo gukina ni gukora tukibishoboye. Neza aho ubu cane. naho nimuvange mutekere zitandatu zitandatu hamwe na 12. Hanyuma aho tuzazishikanira ari nyinshi twongera ko 5 ya transport. Nivyo. Ii. Seriya. Sawa. Zuwena. Sa. Aha mwebwe ntimubona ko twakize. Ishinya gukosora ingohe. Ababosi tumenyane. Aje tumenyane kweli. Ubwo ga mudiri we ntusigaye ucoma. Ni morale. Aho wowe ubona agaragara ntiyera n'ukuri. Seri. Sawa. Zuwena nagufashe muze ndabugurire stock mubanze mubike izo mwatekeye kugira izindi zironka aho zija. Zishire muri ico gikarato kirinda zitwarira. Urabona? Ubwo. Aho bo mbona bararegeye. Mugaga basha. Ndababwira. Inzu burya twarayironse. Rwose. Ajya amahera tuyipanze. Ni make kandi ubona ivyumba ari byinshi. Cyane twaratunguwe. Izo si shanse za mbere gahera. Gayela, Oui, mama. ni ibiki kuryamye muri iyo ntebe? Uragwaye cyane? Mama singwaye gusa ndarushe munkoresha ibikorwa byinshi cyane fuko umugabanya. Ndakubaze Gayela, ufise imyaka ingahe? Mperuka gukwiza 15 mama. Kandi nta n'igitumburo wanguriye kuri anniversaire yanje. Si vyiza. Aho da mbure kubagaburira ibyo murya, noronkayo nonona ngo ni ma anniversaire. So ntaco. Ku myaka 15 ufise, Gahera, urakuze, ntukiri umwana wo kwirirwa arazezeta ngaho. Mbega ho ntutakora, wibaza ko uzobaho gute? Oya, si vyiza, ni ukuri murambonera. Ibikorwa vyo ngaha vyose mubita kuri jewe. Reka ndakeneye kurespira. Nta bindi? Ndakeneye kubaho, gutemberera abagenzi, ndumva umwanya wo kwiga. Ahubwo ndibutse mama, mbega ndaronka ya minerval uyu munsi? Ndayakurahe? Umviriza rero, erega ikibazo nyirukana mama. Uzosura usabe ikigongwe. Erega n'ubundi wowe nturashikirwa, nzobanza ndihire Joshua, hanyuma Karine. Mama, Ati, nanje eh. ni ryari? Urasubira usabe ikigongwe, nzoriha ndayaronse. Oya, uragenda nawe uvyivugire. Hama kuri salon ndahasigende. Erega mama, nanje ntibikunda, directeur yonyica, maze kumuhenda kenshi. Basi papa ntayafise. Amaraso wahembwa ku kazi akubwira ko ari ayo kuriha inzu gusa, hama ikindi naco ibisigaye akubwira ko twimenya wose, wowe ntumuzi. Mama, nanje namba ari uko, sinzokwirirwa ndagenda. Uragenda, hari igihe bovyibagira. Mve basha mama. Mbega aho abana barihe? Wabakoresheje devoir? Eh mama, navuye ku ishure niruka, ndashika ndateka, ndabagaburira, ndoza ivyombo, ndagira gute ubu naho ngo amadevoir? Oya nawe. None shahu Gayera, ushaka ngirene? None mama, nije ndi mama wabo canke nabavye ngo ndabarere? Sa uvuze ngo iki? Ubu rero wasonze ibere, wibonye ubukumi, uti rero urashobora kunyicira uko wishakiye. Ega mama, nanje ni mu ntahure, ndaruha. Abana bane bose ku gatwe kanje. Uri mukuru wawe, utegerezwa kubafasha, cane cane Baju na Jimmy. Joshua na Karine bo barakuze, bazimenya. Basi mama, pfuma murondera umukozi. Jega rero urahe ukantwenza. Tumuhembike? Tuburaho kubarihira ku ishure, tworonka guhemba umukozi kweli? Asha, ubu buzima tubaye wapi kwe? Kumbura ubumenyere. Mbega uwohendahenda ho tukamuronka yoryamahe, ko mbona muryamana ko nk'ibibuguru? Ahubwo mama, Jimmy aragaruka mu cumba iwanyu. Abana batanu mu cumba kimwe, turara nabi sana. Eka ivyo ntibikunda. Kubera iki? Ntavyo wotabura, cari umwana. Ariko ubu nyene uhejeje kumbwira ko nkutse. Gayera, hari ibintu utaragera gutahura wewe. Nivyo, uriko urakura, mugabo None? hari ivyo udategerezwa kumenya. Nk'ibiki mama? Ndakwisavye wa mukobwa we, ushaka ndakubwira amabanga y'abakuze? Menya gusa ko muzoguma murarana mwese, nta bindi. Okay, nawe ntipaka wiyenerve gutyo, bisa ndakubise. Rondera Baju na Jimmy banyaruke ngaha gusa. Urumva ko abana w'ubu nibo muja mushira isoni. Thierry mwananje, karibu. Mwakoze. Karibu mwana. Asha, Ari nashitse nama kwe. ibiciro ku jisho. Aho. Sinari nzi ko ari wowe nza kubona. Ntumbwiye. Ca wongereza rero uteke vyinshi. Urabona ko ntaje ndumva. Amahoro ma. Amahoro ga Amahoro. mwananje. Amahoro. Ingene rwabingiye. Eka nawe nibisanzwe. Tiye, Sa. wariye ibiki? Uyu ni wa musosi w'ibukima wangize ukuma. Ramutsa none n'uyu turi kumwe. Nari ncihweza ingene usikaye uyakayaka mwana. Ntumbwire. Amahoro nawe ga mwana. Ego, n'amahoro, ndashima. Aho ni vyiza. Ego. Thierry mwananje, Sa. shikana iyo shakoshi mu nzu, hamuze umurampa inkuru z'ibukima. Yego. Zanda kubikira iyo sakoshe wicare ngaha ku gatebe. Ego, niwicara uba uraruhuka nimba uja Murakoze. kure. Uraraba cafuye, sinzi ko ugashobora. Oya, nta ngorane, ndahashobora. Aho rero mawe. Ukigumye. Asha, ndaho. Ariko rero nawe naho wavuga jewe. Je mbona nawe waravyibushe. Oya, ubu n'ubusaza mwana. Urabona Nawe ko ibi bisigaye vyibushe, urazi ko ataho vyopfa. Nzaniye utumesa ari. Ivyo ntuzi ko ntovyibagira. Aho rero. Nakuzaniye n'agacayi, ndazi ko gakunda. Ya, ntiwumva. Eh. N'uyu muharage maze uyu munsi ntumbona ntavyo nteka. Oya, urabiteka. Eh. Ntaco, twebwe turavyiriye. Mbega utambaza uwo turi kumwe, wamumenye? Ishwe. Eh. Byinshi n'ury'uwo munsi, mugabo uri hano ni nyawe, ni kuri. Numbwira hirama. Ego. Wamushimye gama? Mm. Umva ntiyanacaguye neza. Ucagura iki? Eh. Jewe mama ndabona umengo baramaze kumucaga. Nawe ugira uburanira za nkuru zawe. Erega mawe, vyemera, uyu ni gwanje, niwe tugiye kubana. Ego. Nyamba ugomba kubura tita ku murango. Ati kubura Ese tita. ndiko natahura nka neza. Ariko mawe nawe none utahura gute ntarakubwira? Yitwa Fani, aturuka imugwiza. Mugwiza ndahumva. Jewe mugabo sindigera mpunyorayo. None ntumva ko ucironka akaryo ko kuzojayo? None gatiye. Sa? Ibi ni biki? Urumva mawe, ubu twahora dukorana ubukima. Hama ngira ivyashitse nawe urabibona, nico gituma ndamuzanye. Ego, jewe ndabona ko yibungenze. None uca umushira hehe gatiye ni mwananje? Nzoca ndamwandikisha mikomine nk'umugore wanje, hanyuma twibanire ngaha. Ndamukunda cane ma. Mwibanire hehe gatiye? Ngaha nyene. Emwe, ivyo vyo kumukunda ndabona ko gwiciye ikigoye. Eka nta kigoye mawe, azoca yibera ngaha kandi baza katangorane. Ingorane zobura gute gatiyeri utagira iyo umushira? None muzoba mu nzu idasakaye? Oya, ivyo wumva vyoshoboka, muzoca muba muraduhaye indaro, nta kundi. Ego, nukuri kw'Imana tiye. Sa? Aho uje kurongorera mu nzu kwaso, ubwo urakomeye. None ga mawe, si ibintu vy'akanya gatoya, inzu sinzoca ndayibandanya, ntubona ko ndiko ndubaka? Chéri. Sa? Numva ndushe, sinzi ko wonyereka aho mba ndaryama. Tiyeri mwana ndishwe, jewe nta mu nzu ninzizi yo mu nzu, nta mu nzu yinjira muri pufu warahiye. None ga mawe, wumva ico ndamushyira hehe? Ndagusavye mureke aruhuke. None basi wowe ubona ingene ameze. Reka da, ishwi. Ariko Jewe iyo mana nzu yanjye, ntayo nanje ngaba. naragwa. Aho urubanza ruza guca so wawe mpaka. Agashi. Muhejeje kumviriza igikino Agashi mutegurirwa na Population Media Center, PMC mu mfunyapfunyo. Icyo cyari igice cya kabiri cy'igikino Agashi cya kane. Dufatiye kuri iki gice cya mbere cy'igikino Agashi cya kane muhejeje gutega amatwi, Population Media Center ibashikiriza ubutumwa bukurikira. Muri iki gice turumva ko Fani yirukanywe mu kazi ko kurera abana kubera ko vyamenyekanye ko yasamye. Aha twamenya ko ibiharuro by'abigeme batwara imbanyi batifuje kandi batarashikana imyaka yo kubaka izabo ari umurengera. Ibyo bikanaboneka no ku bana bakiri ku ntebe y'ishure. Ahanini biterwa no kutamenya gutunganya ubuzima bwabo mu myaka baba bagezemwo. Mbe none Fani na Thierry bizobagendera gute? Mushaka kumenya vyinshi kuri ivyo, bandanya mukurikira igikino Agashi ca kane. Abifuza kubaza cyangwa guterera ivyiyumviro, mu kwandikira Population Media Center, agasanduku ka posita 7180 Bujumbura, canke kuri email agashi@populationmedia.org, canke kandi mukakura kuri 22 27 83 91. Kumviriza igikino Agashi birashoboka kuri WhatsApp, wanditse na WhatsApp nyene "Ndakunda Agashi" ku nimero 75 0 55 0 55. Agashi.